Chuku Bonomalipur mondolni bwkhaktwi mondolni juda juda adongrokno logio twi phwrwngmung samung bwtang chengsawi rwjakha Bharatiya Janata Party Central adongrokni. Kwcharjak kokno rwksawi hakotor gwnangwi Pondit Dindayal Upadhyay Prashikshan Maha Abhiyan samung bwtang khlaina bagwi yago yachagwi nahajakha. Tripura hasteo bo chengsawi rwjakha phwrwngmung samung bwtang. Kamini Kumar Memorial High Secondary rwngnogo Chuku Bonomalipur mondolni juda juda adongrokno logio twi phwrwngmung samung bwtang chengjak. Chati kwthar mwchangwi sal nwini bagwi phwrwngmung samung bwtang chengsawi rwjakha BJP haste kasko Rajya Sabhani MP Rajiv Bhattacharjee-ni yak bai. O salo bodolni bana tisawi chengsawi rwjakha. Kok narwkna thangwi BJP haste kasko tabukni Rajya Sabhani MP Rajiv Bhattacharjee sakha, Tripura hasteo mondol beremni o samung bwtang chengsawi rwjakha. Yagulo booth level, hangkor level tei haste level samung bwtang khlaijaknai sakha BJP haste kasko Rajiv Bhattacharjee. Bo teibo sakha, salnwini bagwi songchajak samung bwtango manjaknai adongrok horo orono tongbainai. Mondolni adongrokno phwrwngjaknai. আপনারা ইতিমধ্যে জানেন যে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি প্রায় সময় আমাদের ট্রেনিং প্রোগ্রাম, আমাদের কার্যকর্তাদের প্রশিক্ষণ বর্গ হয়ে থাকে। তো আমাদের কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব সিদ্ধান্ত নিয়েছে সারা ভারতবর্ষেই পণ্ডিত দীনদয়াল উপাধ্যায় প্রশিক্ষণ মহা অভিযান একটা কর্মসূচি হাতে নিয়েছে। একদম সুদূর বুথ থেকে শুরু করে মণ্ডল, জেলা, রাজ্য এবং স্টেট লেভেলেও, রাজ্য এবং কেন্দ্রীয় টলিতেও আমাদের প্রশিক্ষণের ব্যবস্থা রয়েছে। আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যেও আমরা প্রথমে মণ্ডল স্তর থেকে আমরা এই পণ্ডিত দীনদয়াল উপাধ্যায় প্রশিক্ষণ মহা অভিযান আমরা শুরুয়াত করেছি এবং প্রত্যেক মণ্ডলে, রাজ্যের প্রত্যেকটা মণ্ডলে আমরা এই যে প্রশিক্ষণ শিবির, সেটা আমরা অনুষ্ঠান অনুষ্ঠিত করছি। আজকেও তার ব্যতিক্রমী নয়। আজকেও 9 বনমালীপুর মণ্ডলের উদ্যোগে এই 2 দিনব্যাপী প্রশিক্ষণের আয়োজন করা হয়েছে। আজকে তার উদ্বোধনী সত্র এবং যারা আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তারা এখানে উপস্থিত রয়েছেন 9 বনমালীপুরে, তারা রাত্রি যাপনও করবেন এবং আগামীকালকে দুপুরের মধ্যে এই অনুষ্ঠানের শেষ হবে। তো আমরা উদ্বোধনী সত্রে এখানে সবাই সমবেত হয়েছি। টোটাল আটটা বিষয় নিয়ে আমাদের এখানে আলোচনা হবে এবং জেলা লেভেলে যখন যাওয়া হবে তখন আমাদের প্রায় 12টি সাবজেক্ট সেখানে থাকবে এবং স্টেট লেভেলে আরও অনেক বেশি, আরও প্রায় 17টা সাবজেক্ট নিয়ে সেখানে আলোচনা করা হবে। প্রশিক্ষক হিসেবে কে থাকবে? প্রশিক্ষক হিসাবে আমাদের প্রায় 30 জনের একটা সিনিয়র টিম রয়েছে, যারা প্রায় বিগত 2 মাস ধরে তাদেরও ট্রেনিং হয়েছে বিভিন্ন পর্যায়ে। কেন্দ্রীয় টলি যারা এসছেন, বিভিন্ন সময়ে গুয়াহাটিতে, আমাদের দিল্লিতে তাদেরও প্রশিক্ষণ হয়েছে। তারাও সেই যেই বিষয়বস্তুগুলি আছে, সেই বিষয়বস্তুগুলির উপর আলোকপাত করেছেন এবং আলোচনা রেখেছেন এবং কার্যকর্তাদের মধ্যে সেই বিষয়বস্তুগুলি নিয়ে এখানে আলোচনা করা হবে। Chuku Bonomalipur mondolni bwkhaktwi mondolni juda juda adongrokno logio twi phwrwngmung samung bwtango Bonomalipur Bidhan Sabha kendroni booth committee ni kasko GS juda juda Shakti kendroni in charge rokno logio twi khlaijakha. Shape your future with technology at NALET Agartala. Under NALET, deemed to be University of Ministry of Electronics and IT, Government of India. Admissions for the 2026 to 27 academic session is going on. Choose from industry-focused programs including Diploma in Computer Science and Electronics Engineering, BCA, BTech in Computer Science and MTech in Data Engineering. Experience modern learning with advanced labs, expert faculty, paid internships, placement assistance, startup support, transport facility, and hostels for boys and girls. Tuition fees are free for SC and ST candidates. For enquiries, contact 0381 239 1010 or 8794 822 459.